Shaman let du na dep na ra aten hta, myu sha lam hta mung grau na ap nawng daw jau lu u ga law. Ya ahkying ten hta gaw, anhte asak hkrung lam hta, dai ni anhte myu sha ni hta ra ahkyak dik ai gaw, Karai Kasang a mungga nsen rai nga ai. Karai Kasang a mungga nsen hpe htawn len n-gun jaw na matu, tsawra hkungga ai hpung up sara Reverend Sumlut Tang Awng hpe e Hkristu magam hta saw lajin nngai law. ခုချိန်မှာတော့ ကျမတို့ ဘုရားသခင်ရဲ့ တရားဒေသနာကို နားထောင်ဖို့ အချိန်ဖြစ်ပါတယ်။ နှုတ်ကပတ်တော်ကို ဝေငှခွန်အားပေးနိုင်ဖို့ရန် လေးစားရပါတော့ သင်းအုပ်ဆရာ Reverend Sumlut Tang Awng ကို ယေရှုနာမ၌ ခေါ်ဖိတ်လိုပါတယ်။ Shawng nnan Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai hku re, ကျွန်တော် ရှေးဦးစွာ ဘုရားသခင်ရဲ့ ဂုဏ်တော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်။ ဒီနေ့ ကျွန်တော် ဗမာလိုပြောမယ်၊ ကချင်လိုလည်း ပြောမယ်ဆိုတော့ နည်းနည်းကြာမှာစိုးလို့ ကျွန်တော် ကချင်လိုပဲ ပြောမှာဖြစ်ပါတယ်လို့ အားလုံးခွင့်လွှတ်ပေးဖို့ ရှေးဦးစွာ တောင်းပန်လိုပါတယ်။ Dai ni anhte shat sha ten rai sai i ya, kaja nga yang anhte ya shat sha ngut wa ten rai sai, manam gaw shaga da re. Rai timung, anhte hpang hpang hkrat ai re majaw gaw, yawng hpang hkrat ra sai hku rai nga. Ngai hpe minit 15 daram nga majaw ya, shakut nna, minit 15 gaw ngut hkra tsun na re, hkaw na re. Ya dai ni anhte KRC a hkunning hpring ai lamang galaw hta e, dai ni anhte yawng ndai kaw e sa du ang ai ni i, sa du rai nna, anhte Karai Kasang a mungga chyawm hkam la ai, akyu ara chyawm hpyi ai, mahkawn shakawn ai, anhte labau ni chyawm tsun rai nna, dai ni anhte ndai KRC hte seng ai, anhte refugee ngu ai hte seng nna, myit mang ai ahkying ten rai nga ai i. Ya ngai hku na gaw hpa baw tsun yu ta nga yang, dai ni hkunning hpring ai ndai lamang galaw hpe kabu gara nga ma ni? I, ga san san yu ai. Grai hkrak sai ngu nna myit nga ma kun? I, anhte shawa masha ni poi sa galaw lu majaw, shat ni sat sha ya, htawt e shamai sha taw nga i, nkau mi sa kabu gara, anhte yawng dai kaw chyawm hkam la nga ten. Kaja nga yang, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni, Kachin ngu ni moi refugee re i, ngu ai ga san san na ten re ngu. Ya dai ni anhte lai wa sai ten hta, refugee ngu ai na pyi n na ga anhte a myu sha ni. I, dai ni anhte myu sha ni, tinang a buga kaw e grai, i, grai re zawn hku na anhte gaw, hkrit hkam hku nga lai wa i, grai pyaw hku nga lai wa amyu sha ni re, anhte kaw e grai pyaw hku nga wa. Rai timung ya, dai ni Malaysia kaw e du wa nna, ya hkun ning daram rai wa sai nga i, refugee tai mat wa, tsin yam lingmat hkam la nga. E, ndai lam hpe bai myit shaloi, dai ni anhte gaw hkun lang na nga ra, masha jahpan gaw n lawm ai. KBC kaw magam gun nga ten hta e, anhte sara kaba ni, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni a ningbaw ningla ni, refugee ngu ai galaw shaloi kai nan myit n hkrum ai. Hpa majaw dai ten hta e, Htai camp kaw gaw, Kayin sahkan de i, ဒုက္ခသည်စခန်း ngu nga wa, Kachin ဒုက္ခသည်စခန်း ngu n nga. Dai majaw anhte myu sha ni gaw, dai ten na ningbaw ningla ni gaw, refugee ngu nan n kam hkap la majaw, ndai hpe hpyet na matu myit ai lam nga ga ai. Rai timung ya, dai ni anhte wa n dum shami hkun ning du hkra kabu gara, poi ni galaw, anhte MKBC ni mung dai kaw stik shu grai shaning shagu, Myen mung na asu daw shaga, balen shingni shaga, amyu myu rai nan dai kaw poi kaba grai galaw wa sai re i. Ya bai myit yu shaloi gaw, anhte ndai kaw pyaw ai baw re i, ngu na myit wa i. Ngai n pyaw dai ni kaja nga yang, ya Karai Kasang a mungga hpe ang na htawn ra she re, refugee sa tai ngu gaw masha grai nan i sari sadang n nga, dignity n nga de du mat wa sai re. Dai majaw dai ni anhte Karai Kasang kaw e dai ni kyu hpyi n-gun la nga ahkying ten hta e, du wa na 25 ning Jubilee she galaw hkrak hkrak gaw n galaw saga, nambat langai ndai hpe tsun yu ai. Malaysia kaw e ဒုက္ခသည် ngu ai mying hkam na sha gaw n nga saga, lauban hku sa nga ra, kumhpani lauban hku na galaw sha ra prat gaw, anhte gaw ဒုက္ခသည် ngu na arawng la zawn zawn dai hku na poi galaw ra taw ndai gaw, jaw gaw n jaw kun ngu na myit dum ai hku re. Ya dai ni ndai camp kaw du wa shaloi i, ngai gaw nambat langai, Htai Mela camp de sa yu ai, 2008 ning kaw e, anhte ya KNU a ningbaw n nga mat wa sai, Sutdu Bawmang La Raw i dingta masha ni shaga nna, sa chyai let, anu wa ni du, Htai Mela camp de Mae Sot kaw na sa, nye prat kaw nambat langai mu ga ai, Mela camp du yang, Kachin ဒုက္ခသည် ngu ai hpe e, Htai camp kaw, Kayin sahkan kaw e mu ga, dai shaloi ngai grai myit n pyaw ai. Dai gaw lana mi sa lagu yup ai i, dai ni ningbaw ni woi awn ai majaw, mai sa lagu yup ai hku rai nga. Dai gaw sa yup sa jahta na, yawng hte hkrum kau da. Dai shaloi ngai bai wa na, Malaysia de 2009 kaw ngai bai shang wa i, bai sa du, bai wa galaw dat ai shaloi, dai ni anhte n dum shami Malaysia kaw mung, dukha de ngu ai ndai hpe e, grai nan mayat anhte labau hti sai, 2003 ning kaw na dukha de ngu ai, tsinyam refugee ngu ndai hpe e gun mat wa ra. Dai majaw ya dai ni, ya anhte ndai kaw sa dung taw ni mung i, n dum shami e ndai zawn byin mat wa sai. Rai yang ya anhte AD 2000 a shawng daw dai grup yin kaw gaw, Guam kaw na sa mat wa i, ya America de du mat wa shaloi, anhte grai jahpyak sai. Anhte Chyum jawng ngut ni refugee galaw jang, grai manu mana shatan ai aten re. Dai kaw na Thai camp, Malaysia, India camp ni kaw na anhte ya ni refugee ngu ai mying hkam la nna, anhte amyu sha ni n dum shami i, grai nan tinang buga kaw tinang nga mu nga mai kaw na refugee ngu tai mat wa re i, ya ndai gaw gade majaw ngu ai myit ra hku rai nga. Ya dai ni anhte Myen mungdan ya mung ya bai sa wa sai, dai ning bai i law hku bai sa wa, majan bai byin. Dai ni anhte gaw myu sha ni n lawt ai majaw ndai magam bungli hta e anhte hkawm sa ra hku rai sai. Dai rai yang, ya dai ni ngai hku na, nambat langai hku na hpa baw n-gun jaw mayu ta nga yang, tsun mayu ta nga yang, dai ni anhte gaw refugee ndai Malaysia kaw refugee galaw ai ndai gaw, Karai Kasang a yaw masing, Karai Kasang a plan re i, n re i, ngu ndai hpe bai myit yu mayu hku re. Dai ni anhte Karai Kasang mungga hpe yu shaloi gaw, Gideon gaw masha 32,000 hte e hpyen gasat na matu hkyen ai da. Rai timung, Karai Kasang gaw 300 hpe sha lata ai, Gideon hpyen ma ni hpe. Shi myit da gaw 33,000 hte hpyen hpe gasat na, ngu na Gideon lata ai, myit ai. Rai timung, Karai Kasang gaw shi hpe e 300 hte sha bai gasat shangun ai, ngu ai ndai mungga kaw mu lu ai. Dai hte maren ndai kaw e, anhte hti mat wa shaloi, Dawi hkawhkam gaw, shi gaw hkawhkam tai na nga, sagu bainam rem nna kawa i, kahpu kanau ni kaw na hpungdim hku nna shi gaw sagu rem ai. Sagu rem sha na myit ai wa hpe, Israela masha ni a hkawhkam tai na matu, namman bai jaw hkam wa, ndai gaw Karai Kasang shi hpe hkyen ai lajang ai plan ning rai nga ai. Dai hte maren, Shawlu ngu ai Pawlu i, kasa Pawlu mung, Israela masha ni, kaga masha ni Hkristan tai wa majaw, dai ten hta e Yuda htung hpe jahten ai nga nna, sat na matu she hkawm ai kaw na, Karai Kasang gaw Yesu a sape shangun ma bai tai na matu shi hpe lata la nna galaw mat wa lam ni labau kaw mu lu ai. Dai majaw, dai ni, anhte mung dai ni bai myit yu i, ngai hku na gaw, Malaysia kaw anhte ndai hku na, Malaysia kaw refugee ngu ai nga ndai gaw, Karai Kasang a masing re i, Karai Kasang a planning re i, ngu ndai hpe bai myit yu ai. Rai yang gaw, ya dai ni ngai hku na n-gun jaw mayu gaw, i, myit gaw n pyaw ai rai timung, ndai mung Karai Kasang a plan rai na re, ngu na ngai mung dai hku bai yin wa hku re, yin la. Hpa majaw nga yang, dai ni, anhte Malaysia kaw 7 ning galaw mat wa shaloi, ya Europe de mayat anhte KDU a, i, woi awn mat wa sai ni e shaga lam na sai, America de du mat wa ai, ya Aussie de, New Zealand law, ya Korea, Japan law nga na, Europe de mung grai law mat wa na, anhte tsun ga ya, anhte KBC a nawku hpung ni a ginwang she hpaw hkra hkra rai na law mat wa. Moi gaw anhte sara ni hpe shatan ai rai nga, refugee galaw nga, ya gaw dai ni yawng wa galaw na, sasana bungli hku na bai wa woi awn let na, nawku hpung ni law law hpe de mat wa lam hpe mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte a masing hpe yu shaloi gaw, nambat lahkawng gaw ma ni, ya ndai generation gaw, hpaji jawng kaja, America kaw jawng kaja, Europe kaw gara kaw mung jawng kaja lung na, anhte kashu kasha ni hpaji lu sharin la ai, ngu nna bai myit dum lu ai i. Dai majaw, dai ni tsawra ai nu wa ni, anhte kanu kawa ni hpe e tsun mayu gaw, dai ni ndai zawn anhte grai n kam ai refugee ngu ai galaw taw ai ndai magam bungli mung, Karai Kasang a planning, Karai Kasang a yaw masing kaba langai rai nga ai, ngu nna i anhte chyawm yin la ga. Dai n rai yang, anhte gaw Karai Kasang hpe she mara shagun na zawn zawn, ntan de, jam jau jam hkaw Malaysia kaw pya da hprawng ra, operasi nga jang hprawng ra re bawa, ntan de kaw na gaw, gara hku na ngai hpe ndai kaw sa kabai bang da kun ngu na zawn byin ai. Rai timung, Karai Kasang gaw dai ni anhte hpe e shi a yaw shada lam lama mi nga na re, ngu ai hta e, anhte myit n-gun la ga, makam masham hta e n-gun bai la ai na, ndai kaw na lawt ai hpang anhte a i, shawng lam hta e grau kaja ai ninghtoi hpe Karai Kasang lajang da na re ngu na, chyawm myit chyawm mang let na, dai ni na anhte a refugee hkun ning hpring ai poi lamang galaw hta e, Karai Kasang a masing kaba langai rai na re ngu na chyawm hkam la ga ngu na shawng nnan n-gun jaw mayu ai. Lahkawng hku na gaw, lai wa sai ten woi awn ningbaw ningla ni, ya na aten woi awn nga ai ni hpe chyeju dum ging nga ai, ngu na tsun mayu ai. Mayat KDU ngu na hpaw mat wa ten, anhte na lu sai i, ya Malaysia gaw anhte komiti ni zuphpawng hpawng shaloi langai malap kau ai. KDU ngu nambat langai hpaw shaloi, lawm ai Hkahkrang Jat Doi ngu ai adoi ya Malaysia Mawng Hkera kaw nga, shi hpe dai ni shaga da ra rai nga kaja nga yang, shi n lawm taw i, dai ni anhte atsawm ngu na n lu shagrau sai. Rai, shi nan ndai kaw naw nga taw ai, Malaysia kaw. Rai yang gaw, ya shanhte shakut shaja ai, hkam sharang ai ap nawng daw jau wa lam gaw, grai law sai re i. Ya nkau mi gaw, htaw yup tung yup ma kaning re ten hta mung, galaw ra bungli ni hpe e, galaw ra shakut ra lam ni, anhte grai shakut mat wa sai re. Shanhte woi awn ai shakut ai marang e mung, anhte law law, ya mayat anhte KIC ningbaw wa report jaw ai kaw e, labau tsun htaw e, mun 4 jan kaw na 5000 jan gaw third country de du mat sai hku re. Ndai zawn du lu na matu, KIC kaw na gaw laika ka ya ra ai, rung hte seng ai bungli ni galaw ya ra ai, amyu myu rai na anhte woi awn mat wa sai re. Dai majaw, dai ni anhte mungga gaw Ga Shagawp daw kaba 3:27 kaw, chyeju hkam la ging ai ni hpe chyeju galaw lu yang, n galaw ai hkum nga e, nga. Ga Shagawp 3:27 kaw gaw ndai hku tsun da, chyeju hkam la ging ai kaw lawm ai re ngu na ma tsun mayu hku re i, dai ni lai wa sai ten na, ningbaw ningla ap nawng daw jau mat wa sai, anhte kanu kawa ni hpe mung, dai ni ngai hku na ndai shara kaw na mung, chyeju dum ga tsun mayu hku re. Na ya anhte naw nga nga ai, ya woi awn nga ai, ya matut na woi awn na ni yawng hpe mung anhte gaw, mara tam ai hku i, galoi mung ane chet hpe chyu mara tam ai, complain tat ai i, dai ni anhte mara tam komiti she hpoi na daram ram hku gaw n galaw ga, ngu na mung, mungga hku na tsun yu ai. Ga Shagawp 3:27 mayat tsun ai, chyeju hkam la ging ai ni ngu hku na, chyawm hkam la nna, chyeju dum ga ai ngu na sha gaw, anhte tsun ga, myit ga, dai hku na hkam la ga, shanhte a woi awn ten hta ra rawng lam nga na re mayat mung tsun sai i, n hkum tsup ai shinggyim masha re majaw, rai timung, ndai zawn komiti hku na woi awn mat wa a marang e, i dai daw 4 hku na gaw, hpa baw hpe tsun yu ta nga yang, KIC a hkun ning hpring ai hpang shawng lam hpe anhte gara hku bai gaw gap sa wa na, anhte a shawng lam, future KIC hpe tsun nga, KIC hpe ya na hku nsan gaw dawm kau na mai rai nga, rai timung, ya gaw anhte amyu sha ni daram law wa ten hta, gara daram hte woi awn na, gara ladat hte woi awn na, ya dai ni anhte myit ra hku re. Ndai zawn woi awn ai ten hta e, ya dai ni, Chyum laika na i, Mawshe gaw shi woi awn ai ladat n jaw taw ai da. Dai shaloi katsa, Jethro i, Jethro, English laika kaw gaw Jethro, shi du wa shaloi katsa gaw kahkri hpe yu nna, nang hkrai ba taw nga ai da, nang hkrai galaw baw n re da. Myu lakung shagu kaw ningbaw lata u, nga na, ningbaw tsang atsang tsang hte ta let na, Israela masha sen kaba hpe Hkanan mung de woi shang ai lam hta woi awn mat wa hpe mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte a ningbaw ningla ladat kaw gawng kya taw nga yang, anhte sharai na aten mung rai nga ai, leader and leadership style hpe anhte gaw bai gram lajang na aten rai nga ai, ngu nna Mawshe a mabyin hpe yu na, Pru Mat Wa laika daw kaba 18 kaji 17 hte 22, Chyum laika kaga mi n hti sa na re, dai gaw Mawshe hpe katsa hpaji sa jaw ai lam hpe anhte mu lu ai. Lahkawng hku na gaw, financial i, anhte a KIC a budget, financial ndai hpe gara hku anhte galaw na, n-gun ja hkra gara hku galaw na, dai ni financial management gara hku anhte galaw na, anhte masha law law hpe gara hku woi awn na ngu ai daw mung anhte myit ra nga ai. Nambat masum gaw unity ngu ai, anhte a myit hkrum lam rai nga, mayat tsun sai i, shada sha mara shagun hkat na gaw maw maboi nga baw i, jung bungli n byin ai. Dai majaw, dai ni anhte KIC a shawng lam hta anhte yawng rau na i, Myen ga gaw tale hte si rai nga, yawng ndai hku hkawm nga ten hta e, anhte grau nna myit hkrum lam hpe mung myit ra na re. Ya ngai labau kaw hti shaloi gaw i, ngai sa hkrum ai shaloi, Malaysia na mabyin kaw yu shaloi gaw, KIC a labau hta e, 2014 ning hta gaw, anhte hpunau Rawang Refugee Committee ngu na hpaw mat wa i, hpunau Rawang hku na gaw ndai Refugee Committee, Kachin Refugee Committee kaw na htingbren pru mat wa zawn byin mat wa ai. Ya, dai ning na dat gaw, anhte hpunau Lisu ni hku na mung i, Lisu community langai hku na bai sa mat wa, ya matut na gara hku hpaw ahpoi naw hpoi na kun n chye ai i? Mai byin yang gaw, anhte shada gawng kya hpe sharai hkat rai nna, shada myit hkrum ai lam grau na ngang ngang kang kang makai hkak ai hku na anhte sa na na re. Dai majaw, ndai kaw e anhte myu sha ni a myit hkrum lam hpe mung anhte sadi ga, shada ane chet chyu htau na i, shada mara chyu shagun hkat na gaw, bungli n byin na re. Rai nna langai gaw sporting hte seng na anhte myit ra, nambat langai gaw shinggan de na sport grai ra ai. Dai majaw dai ni KIC a hkun ning hta e anhte Malay kaw na ni sha ja na n byin ai. Mayat anhte NAC ningbaw wa tsun sai i, anhte KBC a ningbaw rai, amu madu rai nga ai Reverend Doctor Hkalam Samson, Malaysia de sa wa nna, ndai UNHCR a country rep hte sa shaga ya majaw, atsawm sha bai anhte na shamu wa ra nga. Dai majaw moi ya mung, KNU kaw na hte i, ningbaw ni sa wa nna, anhte Malaysia hte ndai refugee committee ni hpe sa shaga ya, UNHCR kaw na kaba ni hte sa shaga ya, ya ngai yawng dai hpang grai lami shamu wa. Ya anhte kabu hpa shiga gaw, du wa na 29 ya shani American hkalup hpung ginjaw kaw na amu madu kaba hte e, anhte taingyintha de na i, anhte hpunau Kayin ni woi awn ai, anhte Jinghpaw de na sara kaba ni sa wa na re. 27 ya du na shanhte 29 ya shani UNHCR de shanhte bawng ban zuphpawng galaw na hku re. Dai majaw ya ndai zawn re lam ni shanhte kaw na sport grai ra ai, sporting galaw hpe. Kaga hpunau ni gaw htaw maigan na tsun ya taw majaw amu byin ai. Ya anhte gaw shinggan na masha, anhte hpe karum na mung grai ra ai. Dai majaw dai ni maigan de du nga sai, du magang sai, hpu shawng hpu ba ni shawng sa magang sai ni mung, anhte Malaysia de na ni hpe karum na matu dai ni ngai ndai kaw na mung lajin mayu ai. Dai hte maren dai ni anhte hpung shang masha ni hku na mung, anhte shada gara hku sport galaw na ngu ai ndai sporting hpe grai ra. KIC baw ni tat tat, aw de nga taw, anhte shawa gaw kaga ga rai na, ndai hku gaw n mai, yawng na shang lawm ai. Dai ni na zawn poi galaw yang yawng sa lawm ya, nanhte kadai mung san dai ni anhte tingnyang de sara ni, sara ma ni, mau mau rai nna, mani hpa she rai mat na rai nga. Rai timung, nanhte yawng shang lawm ya majaw mung, anhte hpung shawa yawng hpe mung grai chyeju dum lam htap na tsun yu hku re. Ndai kaw e, anhte hpung shang masha ngu ai member ni a daw mung grai ra. Ya anhte Malaysia Refugee Committee gaw gumhpraw hta ai i, member chye hta ai, shata mi lap shi shi nga moi kaw na hta ai. Rai timung, KIC kaw na, UN kat lu kaw na kalang mung n sa bang sai kadai mung, UN kat lu kaw na gaw rung de mung n sa sai, contact mung n galaw mat sai, kadai mung kadai chye hku rai sai. Dai majaw dai ni KIC a shawng lam hpe gaw anhte member ni madi shadaw ra, madi shadaw lam n nga yang anhte gara hku ran na ya, rung mung bai shap jat sai, sara mung n nga, magam gun ni hpe shabrai jaw ra, anhte shinggan gaw nanhte 3000 lu dan KIC magam gun ni gaw 1000 hte galaw ra, gara hku sak hkrung na madu. Ndai zawn re lam ni nga ai, dai majaw dai ni anhte hpung shang masha ni gaw KIC member tai sai ni yawng, anhte KIC hpe mung grau na anhte support galaw ra ai, anhte member ni a lead ngu ai hpe mung chye na ra ai, chye gun ra ai. Dai majaw ya dai ni, anhte hpang jahtum hku na, ngai hku na tsun yu gaw, Chyum laika kaw na mayat anhte tingnyang up tai nga ai, sara ma mung hti sai, Shakawn Kungdawn 113, 33 kaw e, yu mu, hpunau ni myit hkrum nga nna rau hpawng nga lu ai gaw, gade ngwipyaw nga a hka, dai gaw, baw kaw na nhka mun du hkra rai sa, anhte a Arun a nhka mun hte shi a palawng a du kawp du hkra, byawng hkrat ai jet ai namman hte, Hermon bum kaw na Ziun bum hta hkrat ai mari hte, ning rai nme law, Yehowa gaw dai yang e htani htana asak a shaman ai gaw a jaw nga mu ai, myit hkrum ai lam hta Karai Kasang gaw shaman ai nga i. Mahte laika daw kaba 18, 19 kaw gaw, bai nanhte hpe ngai tsun made ga, nanhte hta na marai lahkawng dinghta ga hta e myit hkrum da ai hte hpa lam hpe mung hpyi mu yang gaw, sumsing lamu e nga ai nye Wa gaw shan a matu dai hpe shatup ya na mu ai. Dai ni marai lahkawng myit hkrum ai kyu hpyi ai kaw Karai Kasang shaman ya na, shadik shatup ya na, ngu ai Yesu a mungga, dai ni anhte chyawm na lu sai hte maren, dai ni anhte a hkun ning hpring ai KIC a shawng lam hta e, dai ni anhte myit mang ra lam ni, majoi mi sa nga nna aten shama hku n re sha, anhte UN hkrung lam mung chyeju hpring wa u ga, dai ni maigan de na anhte hpe karum nga ai wuhpung wuhpawng kaba ningbaw ningla ni a mung anhte hpe karum, dai ni anhte Malay kaw nga ai ni mung yawng chyawm shakut shaja rai jang, dai ni anhte ndai shara kaw na lawan lawt lu na re. Dai ninggam langai KRC refugee ngu ai ninggam kaw na bai lawt na matu anhte myit ni mungdan a Wunpawng mungdan ngu ai, shang lawt lu ai mungdan dai hkra mung, anhte ja ja akyu hpyi let, myit hkrum mangrum rai nna, anhte shawng lam de kanang sa wa ga ngu na, dai ni na hkunning hpring ai mungga hpe e ndai hte hpungdim hku rai sai law, yawng hpe Karai Kasang shaman ya nga u ga. Grai chyeju kaba sai, dai ni